Et, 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 chup wngbai de, chup. Chwrairok, ang nono porha ma swrwngnai hai bai kya? Tabuk kintu ang kaisa kaisa khe question khainai, maya khe phiyung phati bai khe norok. Oi, oi, bekub, sade, nono ang swkang question khainai. Chini o prithibi o koita desh tong, dati sade. Sir, chini prithibi o koita desh? Sir, joto kaisa no desh tongo chini prithibi o. Dut, bekub chwrai, chini prithibi o bahai khe kaisa desh a, kwbangma desh tong laha, bahai khe kaisa desh wng, sadi, sadi. Do hwnkhe sir khna di da, chini Bharat wngkha kaisa desh, onyo rok hwnkhe jotono bidesh. Dut, bekub, onyo rogo jotono desh ta. Nwng sachi maya gada, bekub chwrai. Onyo rogo jotono desh, Bharat o kaisa desh, America rok hai desh, diba England rok, New Zealand rok. Hwnkhe sir chwng tangwi America rokno bidesh hwnwi sasa. Do, do, akon bekub, nwng omo maliya, ang nono tei kaisa question khainai, sadi tabuk. Duita phulni mung sade. O sir, omo ba kwlai se ase. Kaisa hwnkhe beautiful, tei kaisa hwnkhe wonderful. Thut, gada, bekub, nono sabo o kokrok phwrwng, wonderful, beautiful rok. Duita phulni mung mane to hwnba, duita khumni mung sade. O sir, hwnkhe nwng tamo kaham khe saya sa, duita khumni mung sade hinwi. Nwng ba duita phulni mung sade khe ba, beautiful bai wonderful hinwi sadi kha ta. Do hwnkhe sir, tabuk duita khumni mung sanai to ang, kaisa hwnkhe satung mukhi, tei kaisa hwnkhe nwsajwk. Tamo, tamo, tamo hin, gada choron, bekub chwrai, tamo nwng ani bwsajwk tamo, tamo nwng salmukhi, salmukhi tamo, gada choron, tamo nwng ani bwsajwkrokni tamo sai tong kwlang mwlang, khwna nwmano phano tubui hai school o nono suspend khe risinai ang tei tongliya school o. Are sir, nwng se bujiya wng tongo bwla sa, nwng ano duita khumni mung swngya diba, nwng bothong boro khumno phul hwnwi ano swngya da. Ang bagwi sir ang go Bangla no Kokborok bai sakha ta. Surjomukhi mane tamo sir, satungmukhi. Satung bojoni hai, surjoni da hai. Hwnkhe satung mane surjo, mukhi hwnkhe mukhi, surjomukhi. Tai sir nini bwsajwkni mung daliya ya diba. Aboni bagwi ang nini bwsajwk hinwi sakha ta, mung saliya. Nwngno nini bwsajwkni mung sakhe chajakya wngno bwla sir ano. O Ishwar, o Ishwar, ano naphaichidi, ang o chwrai bai tei tongma lakha, bachik lakha, o Ishwar, ano naphaichidi. Ei bekub chwrai, omo nini last question, ekdom sohoj question, omo maya khali nwng khna jimi tei school ta phaijiri, nono ang school ni tikhlai rw sinai. Bekub, sade, 14 ta pholni mung sade. O sir, 14 ta pholni mung, kaisa hwnkhe thaichuk, tei kaisa hwnkhe lichu, hwnkhe tei sir, ek dojon thalik. Tai pholni mung kai biko sa, o jaga tinta pholni mung siko bwla ha. O sir, o jaga ba 14 ta pholni mung wng thangkha bwla ha. Kaisa hwnkhe thaichuk tei kaisa lichu, hwnkhe sir, ek dojon thalik o koita thalik tongba, 12 ta ya da. Hwnkhe 12 bai 2 bwswk, thaichuk bai lichu, 14 ta da wngkha sir. O kopal, ang nono pori manglakha, o kopal, ang no o school ni konwi ma thangsinai, ang tei o school o pori phailiya. Do hwnkhe sir, nwng mang da ano question khainsa, ang nono kaisa question khainsa sir, nwng jodi ani o question ni uttor ri mankha hwnkhe ang nono sir hinai, khwna jimi sir, ang nono mung khusinai nwng jodi uttor ri maya hwnkhe. Do sadi sadi, tamo, tamoni ang uttor ri maya tongma sa, ang tamoni bagwi nongni master wng tongo sa, nwng hai da ang bekub. Do hwnkhe sir, sala sa kaisa ura o 10 ta thaichuk tongmani. O 10 ta thaichukni bising duita thaichuk sogwi thangkha ta. Hwnkhe sir tei koita thaichuk tongnai sa? Thut gada, omo ba ekdom easy si bwla. 10 ni bising duita thaichuk sogwi thangkhe tei atta thaichuk tongnai ta. Ihe, sir, nini omo chaya kho. 10 ta thaichukni bising duita thaichuk sogwi thangkhe tei 10 ta wngnai ta sir. O duita thaichuk sogwi thangkhe bo thaichukni thalik de wng thangno ba. 10 ni ba 10 ta tongnai ta. O ama, ang thwikha tei banchiliya.